Beth sydd wedi mynd o'i le yma? Rhyw fath o gamgymeriad mesuriadol. Y peth cyntaf gafodd ei osod oedd y carped, felly cyn 9:00 o' 'na garped. Wel, o' 'na dwtsh o garped. Cweit digon. Di o'm yn neud mistakes yn aml. Dydi o ddim. Ond pan mae o'n gwneud nhw, mae'n gwneud nhw go iawn. Sut da ni'n datrys y broblem yma? Wel, da ni wedi bod yn trio gweithio allan efo cwmni ddotha'r carpad yma. Ydyn nhw'n gallu pendio carpad i ddod yn ei le efo? Camgymeriad i oedd o. Felly mi oedd rhaid i mi ddatrys o doedd. Efo help Connor. Diolch gymaint, achos ti wedi dod hefo'r llawer, y carped yma, laminate ar gyfer y rŵm arall. Ffantastig, so diolch ti am hwnna. Felly chwarae teg iddo, mi oedd wedi bod yn gweithio yn galad i drio ffeindio carpad. Na ni, trio cael o yn gyfartal ar y draws. Ie, hold on. Mae'n fi'n stuck o dan y beipen. Orchas fawr wedyn, achos eisiau codi'r carpad doedd. Wel, ia. Argol, na chi pantomime. A fo! Ffordd just trwy'r drws. Just agor drws. Beth sy'n mynd i agor y drws? Paul! Diolch! O, mae'r carpad i fyny. Mae'n mynd i gael ail ddefnydd, diolch yn wastraff. Ond da ni ar ei holi. O, da ni ar ei holi.